Fatalo fatu ila whaafonga Samoa nei fo e so fau malo le soifua. Le tautua fai pea lau Samoa Entertainment TV mai Samoa ai usi mai al whaafonga i whaapoponga o ana tamua i nei aso. Tala toi tuli loa mai le whai ngā malo le whaas le whaatuatua i le atua Samoa ua tasi le ua vai lua ino na whai pule. O whai le vai ngā tamaitai pāle mia ma le vai ngā le whionga la uli le mali e toa. O le vai lua ai o le malo tolu mai ana nafi sa lua sfulfa whai pule nei le tu o la auli le mali e toa. Peitai, e umane whaatalo noa ngā ua waitai toa tasi atua whai pule e utu malo i le whionga le pāle mia. Fia mena o mi mata afa, ma o foatu i aito finga minista e umane ua mingi atuai ma isi whai pule o le tu ala auli le mali e toa. E o mai nei ua toi lua sfulua whai pule o lo toi le tu ala auli le mali e toa. O mai ala fa malmalamanga sa tu ina tu mo Samoa o manatu ele toe asaina le o ngā sami o manasa o fa pai tu langa uma male mata upu male mena tupu mai ai male fai unga wo faia o talia male alo ia le mata upu o wa fiai ma ua fa malo lo ai nei au marka peneta dai mi nei o te tawa veina pe o tute fa te fono o sui foi pule o tu malo iena ia tau aveina pea le ngā luenga ma lo walawina e ala i te tonu o le whaenga whai o le whaatuatua i le tua sa ma o tasi. Mai ua o ta pena fo i tulanga uma e tau ave le whaamsinonga. O ma fo ina whai le whaapai le whaenga whai ia o le a o sanga ia e tau ave le mata upu le whaamsinonga ia ai le mawhai ai o na whito i tonu i tau aveina o le vaianga whai lo tulanga whatetei whono. Ina ia mawhai pea o na whatulanga ati nae e me se fontanga masani. Mo le ati na ina ma le whaasawalingina i luma o fufuanga lua lua mau. Le tatou ainga o le whatuatua i le atua sa ma o tasi. Le asona le la sa whatau nai le fontanga sa taloina. Te tonu o masina taitasi e ele taimi e talo ai ia le fonotanga le vaianga whai. Ina ia fono ai ma tala tala. Tulanga foi o mata upu umalava o lo o whengai ma le vaianga whai mai lea taimi ma meu tupu. O le aso la na le la sa talo ai le fono alo ia sa whail no whanga i le official fono i mulinu. Il wha moe au i umamai. Tui umo i tu malo e tolu sfulma le lima i le fontanga masani. Peitai e le i awai umamai le tūlanga o le fontanga pe ona masani ai. Ai sa awai mai sui e to se fulu ma le valu. E mawhai ai ona whatinoina le fontanga masani a le vaianga whai. E le i mawhai ona awai mai le fionga le tamaitai palemia ia ma le tōtele nisi o le kāpeneta. Ia ona ele mai loa po le ale mafuanga. Ai ua manatu ono nisi o tūlanga onga ua tūlai mai. Ia ua manatu e watu ai pēl tau talanga i le nei e fiafi. Na whaalia manino ana le la iai nisi o minista ua wha malo lo mo lato tofinga. Ona o le tūlanga sa tu inatu ai na lato saini se tusi na tu inatu. I le fionga le tamaitai palemia, i mata upu e onga a wale tūlanga o le tau aveina, o le taitaina o le vaenga whai. Ma ele iai se taimi e whaasala lauina ai le nei tusi, ona o le lio ma wawa ai le tūlanga sanga tonu e malu ai tūlanga o whainga whaiunga. E me se fo le whainga o se whaiunga sao i se taimi tala whengai, e poto o mai le vaenga whai. Mai e watu ele nei tau talanga e whaasisila aloa i atu ai mor sila fia. Mana malu o le tātou atunua e meise fo i a fionga i minista wa fia mo lato i tu malo o te whaasisila atu ai e whapea. Ua wha malo lo ina nei tu mau le fionga i a leota laki. O le minista pisinisi ma la manuia o ia o le suis fono mai le tu malo walauri wharwha. Ua wha malolo aloa ia fo i le fionga ia mulipola ana rosa ale mulio. O le sa minista i minista o tina matamaitai. I le tu malo o palauli mua.
ua whaamalolo foi le fionga ia toe lupe o Onisemo. O le Minister of Sotainga ma whaamtalanga whaate konolosi ma li tu malo o whale alili. O manatu Samoa e le mawhai ona nofo nofo i le vaenga whao whai le nei fiafi. Ina ia whaalau loa alo ia le tūlanga ua tūlai mai. Ia o le a whaamanino ma whaamalmalama le nei mata upu i se taimi o Lumanai. Ma le wha moe moe ina ia iai le tūlanga o le wha malamalama ina. Le atu mai e le fionga te mai tai pālimia le wha iunga o ia whaia ia fionga i li Minsta. Ia e manatu e le taungofia i tuaso whapenei le mai mo mai ma le sisira mai. A ia malama malu o Samoa atoa. Ia e mai se fo i le tapua inga mau ai tu malo palau li whaalwha o le palau li muamua. Ia tainane le tu malo whale alili muamua. Ona e le whaingofie whaiunga whapenei o whaiunga onga onga o whaiunga fo i te lese a fianga e le ngate le tātou malo o le kāpeneta. E siri ai nā whaina to tonu o le vaenga whai. O le ngangala vaia ia te ameo te te whono atu le mai tūlanga onga onga whapenei. Ia ono manatu lea e te tauna whailoa alo ia. I le pa ia malama malu o sio tātou o tinuu. E mai se le pa ia malama malu maualunga o Samoa ma le aulangolango atoa i Samoa nei matunu mamao. Atonu o se taimi le vai aso fau o le ato e whatulanga i se si fono a le vaianga whao whai whamanino whaamalamalama i nisi o tūlanga o i eile lo loto o le afianga o le vaianga whao whai nei mtau. O lau talo, ia malau waungani, e pa iai o le tātou atanu, mai se le tātou au langolango, ia toa mai pēa le tai. Iai lava taimi o lou wā ma whainga tā o le savalinga. Iai foi taimi e iailu i tau, ia mwhaafita auli onga onga, e te tau lava o na tātou lio ma vaa iai. I le puipuinga o le mamalu ma le file mu ma le tofi ma lie. O tūlanga o fina ngalo ma manatu o sio tātou atanu. Ai o manatu ai le nei tūla o le fiafi mātou te asu atu, mai malu i puenga, ma o mātou watu le malu siau. I uso minista, mai se le tua fina minista, ua afia le nei e fiafi, ono tūlanga i whai unga, ua whaia le tamaitai pālimia. O tu ina atu le nei whasisilanga mo le silfia, ia ma le mai mo mai e Samoa, e le mawhai o na nofo ai. Ina ua whaalia manino e fionga i li matamai tai ministai le so. Lo la toua fianga e amata atu i le so. No iele o talitonunga le pa iae ma le mawalunga o Samoa. Malu whale atunu u tainane ma malu whale e kālesia. Ana o mia lava le tātou tufatasi. Tātou te talo mo le file mu. E meise le tūlanga o le tātou talitonunga. Ia e sau lava tai au mala. Haftai lau whaafonga le tautua whai pēa le Samoa Entertainment TV mai Samoa. Ile nei fo i tūla. Mana tamua. Haftai fo i le Wendy's design o lo i funga lei. Mo le ofu matango fie. Ai whaasoi fo i. Ia maua le tofi malie. Maua le tari sao e saili ai malo ma saili ai le amiotonu. Awale sailinga malo mo Samoa. Ia manu teleina le nei fiafi Samoa i lau whaafonga mai. Tātou te talo pēa i le atua soifua. Oa i maili file mui o tātou loto a tātou savaria pēa nei taimi whaingtao. Le ngase malo i te tonu o le vaenga whao whai o le whātua i le atua Samoa utasi. A soifuia mai Emanuele Po. Paftai lau whaafonga le tautua whai pēa le Samoa Entertainment TV mai Samoa. Ile nei fo i tūla. Mana tamua. Paftai fo i le Wendy's design o lo i funga lei. Mo le ofu matango fie, ai whaasoi fo ia.